президенті Шимали Кореяға Украин ракета көчіруде яда мутинасип технологияларының олы жүке тірілмесі қында мәліматыны тақиқ әтмеге әмір әтті. Нәтижелері аққындай сабатыны Петро Порошенко үч күннің ішінде беклей. Дәулет башы айтқаны кебі қабатлап, не қадар сачма сапан көрінсе біле, оны диққат еле тешкермеге керек. Бұның еле Украина ракета космик технологияларының тарқатылмасы ве Мудафа асасында ішеншілі бір шерик репутациясының қиметіні білгеніні қайт етті. Хатырлатам, The New York Times нешірі ракета меселелері бойынша мутихасыз Майкл Элеманға әсасланып КНД тарафындан Южмаш Украин заводының ракета технологияларының қырсызланмасы мүмкін олғананы язған еді. Қайд әтмелі мұски президент Петро Порошенко мұқалему әліфлеріні Украинаға келіп, бош ерде шекленілген украин шереклерінен күрішмеге дәвет етті. Әвел бір сыра украин мемуры ве Южмаш заводының ребереті ракета технологияларының КНДР-ге берілмесі мүмкін олғананы ред еткен еді. Муэлефнің озу есе біраздан идеа дегілді. Ялыныз тахмин әткеніні язып чықты.